running out of ways to make you see. I want you to stay here beside me. I won't be okay and I won't pretend I am. Just tell me today and take my hand. Please take my hand. Please take my hand. Please take my hand. Please take my hand. What's happening, guys? Hey, hold on, watch. Just say yes. Say there's nothing holding you back. It's not a test nor a trick of the mind. Mari-Liis, täna olles ümbritsetud meie pere ja kõige paremate sõpradega, tootan ma sulle nende nähes ja kuuldes, et tänases alates ei ole sa kunagi üksi. Olen alati vankumatult su kõrval, sinu poolt ja sinuga koos. Luban, et jääme alati perekonnaks, kus valitseb armastus, rahu ja rõõm ning teen kõik selleks, et saaksid mind kutsuda uhkusega parimaks abikaasaks ja isaks. Miks me üldse täna siia oleme kogunenud, tegelikult on põhjus Kadris? Ma tean, Imre, sul on natuke pinge pea, sest ma saan aru, et esimesel kohtumise päeva õhtul sa juba palusid Mari-Liisi kätte, aga ta ütles ei. Ja täna me loodame läheb teistmoodi ja selles see laulu valik ilmselgelt. Täpselt. Täpi peal. Sõitsime kõik koos sinna Leidu poole. Võtsime sellised korterid, kus oleks vähem tube ja laiemad voodid. Ja nii need asjad niimoodi vaikselt argnema hakkasid. Mul oleks ikkagi natukene mõned kuud aega, enne kui ma sain aru, et tegelikult on Nurps väga armas, suure südamega. Ja imeline inimene ja siis me saime tuttavaks Imrega ja selgus, et nad on täiesti match made in heaven. Täpselt ühesugused. Nunnud. Issa. On nii äge, nagu no, tahaks täiega see super olla. Viis ja pool aastat hiljem, siin me oleme. Armugu uuesti. Andestage kergesti. Võidelge neid kõige olulisemaid võitluseid. Leidke ruumi naerule. Ja kui ma mõtlen teie peale, ma tean, et te teete seda kõike. Ja sellepärast teil ongi see olemas, mis teeb ühest suhtest ühe õnneliku suhte. Ühest abielust õnneliku abielu. Ühes kodust ühe õnneliku kodu. Just say yes. Just say there's nothing holding you back. It's not a test. Ma ei suuda sõnadesse panna, kui palju ma sind armastan. Iga kord sind nähes, ma tunnen ikka veel neid liblikaid kõhus. Ikka veel, iga kord. Sa oled mu elu armastus. Hetk kätte jõunud, kus me võime sügavalt sisse välja hingata. Pühkida veel pisaraid, kui vaja.